Selamat pagi, perkenalkan saya Nyoman Delta Fitriayu, NPM 205140062. Di sini saya akan mempraktikkan teknik batuk efektif. Terima kasih. Permisi Ibu, selamat pagi. Pagi Sus. Iya Ibu, perkenalkan saya perawat Delta yang bertugas di rumah sakit ini pada pukul 8 pagi sampai 2 siang nanti. Kalau boleh saya tahu ini dengan Ibu siapa, lahir tanggal berapa Ibu? Ibu Devi, lahirnya tanggal 26 Agustus 1995. Oke, baik, saya cocokkan ulangi tangan Ibu ya Bu. Iya, benar, dengan Ibu Devi, lahir tanggal 26 Agustus 1995 ya Ibu? Iya, benar. Iya, kalau boleh saya tahu, bagaimana keadaan Ibu sekarang? Apa yang Ibu rasakan? Ini terus tenggorokannya gatel. Kamu susah ngeluarin dahaknya. Oh iya. Upaya apa yang biasanya Ibu lakukan selama Ibu batuk mengeluarkan dahaknya? Biasanya sih minum air hangat aja sih Bu. Cuma air hangat aja ya Bu? Iya. Eh, Baik, menurut buku catatan medis ya Bu, hari ini saya akan mengajarkan Ibu teknik batuk efektif. Tujuannya itu untuk dahak Ibu supaya keluar secara optimal. Waktunya itu kurang lebih 5 sampai 10 menit, tempatnya di sini saja. Apakah Ibu bersedia? Iya, bersedia. Bersedia ya Bu. Sebelum saya melakukan tindakan, apakah ada yang ingin Ibu tanyakan? Kayaknya sih nggak ada Sus. Nggak ada ya Ibu ya. Baik, saya siapkan alat-alatnya dulu dan menjaga privasi ya Ibu. Oh iya Sus. Baik Bu, saya dekatkan alatnya ya Bu. Ini saya pasangkan pelak supaya tidak mengotori baju Ibu. Saya dekatkan spot sepatunya, kemudian bengkok, dan ini tusuknya. Ya, Ibu. Baik Ibu, langsung saja ya Ibu. Posisikan Ibu tetap tegak, Ibu. Kemudian tangan Ibu satu di depan perut. Lalu saya akan mengajarkan teknik nafas yang efektif ya Bu. Saya contohkan dulu, tarik nafas melalui hidung, tahan 1 sampai 3, kemudian hembuskan melalui hidung sambil merasakan perkembangan abdomen atau perut ya Ibu. Saya contohkan ya Ibu, tarik nafas, tahan 1, 2, 3, hembuskan. Kemudian Ibu sekarang coba praktikkan. Saya berikan aba-aba, tarik nafas, lalu hidung, tahan 1, 2, 3, hembuskan melalui hidung. Bisa Ibu? Bisa ya Bu. Kemudian teknik selanjutnya, tarik nafas melalui hidung, kemudian tahan hitungan 1 sampai 3, lalu hembuskan melalui mulut sambil merasakan pengempisan abdomen atau perut dan kontraksi dari otot. Saya contohkan ya Ibu, Ibu juga bisa mengikuti. Tarik nafas melalui hidung, tahan 1 sampai 3, 1, 2, 3, kemudian hembuskan melalui mulut. Bisa ya Bu? Iya. Kemudian selanjutnya tekniknya 1 sampai 2. Lalu yang ketiga itu Ibu langsung mengeluarkan dahak melalui batuk sekuat mungkin ya Ibu ya. Iya. Saya berikan aba-aba, tarik nafas Ibu. Tahan 1, 2, 3, hembuskan. Tarik nafas. Tahan 1, 2, 3, hembuskan melalui mulut. Baik, dan yang ketiga, tarik nafas, saya dekatkan spot sekutunya sambil Ibu batuk ya. Tarik nafas, tahan 1, 2, 3, kemudian batuk. Oke, baik
Sus. Ada di Depok. Oke. Saya bereskan alatnya dulu. Ambil perawatnya. Sudah selesai. Eh, teknik batuk efektif sudah selesai dilaksanakan, Ibu. Bagaimana perasaan Ibu sekarang? Apa yang Ibu rasakan? Lebih lega, Sus. Darahnya Darahnya udah keluar. Lebih lega ya, Bu ya. Eh, baik, bagus sekali Ibu. Ibu bisa mengikuti arahan yang saya berikan. Untuk tindakan selanjutnya, Ibu bisa melakukan teknik tersebut kalau misalkan Ibu mengalami kesusahan untuk mengeluarkan dahak ya Ibu ya. Baik, saya akan datang kembali untuk melakukan pemeriksaan tanda-tanda vital, tekanan darah dan suhu tubuh. Tempatnya di sini saja, waktunya itu kurang lebih 5 sampai 10 menit. Apakah Ibu bersedia? Iya, bersedia. Bersedia ya, Bu. Jika nanti kalau misalkan ada masalah atau keluhan apa, Ibu bisa hubungi saya di ruangan keperawatan ya, Bu. Baik, saya catat dulu. Batuk efektif teratasi ya, Ibu ya. Iya. Jam 12.00. Oke. Baik, Ibu, saya mohon permisi dulu. Saya ambil alatnya dulu. Baik, Ibu, semoga cepat sembuh ya, Ibu. Selamat pagi. Iya, pagi. Terima kasih, Sus. Ya, sama-sama, Ibu.